pasiteri wawe arimo arakuzuzamwo inyigisho zipfuye zivuga imigisha, nawe muri wewe wuzuye ibyaha bitandukanye. Arimo arakwigisha inyigisho zitandukanye n'iby'Imana. Yamara icyo Imana igushakaho nuko we wakwihana ugatunganya ubugingo bwawe. Ndakubwiza ukuri mwene data, ese wakwihanya ukava mu byaha urimo? Ese kuri kurakora umurimo w'Imana kandi wambaye umwenda wanduye ugira ngo uzahembwa? Indirimbo zanyu ntizinezereza Imana kubera ko ibabonamwo ibigirwamana muri mwe. Yesu nashimwe nshuti z'umusaraba. Ndabaramukije mwese aho muherereye. Bene data, reka ndababwire, ntimwibagire ko mwebwe muri kwisi ku mukataba. Umukataba mwahawe n'Imana mutabanje kuyigisha inama, ariyo bwite yabahaye umukataba. Umukataba wo kuguha itariki n'umunsi n'igihe cyo kuba mw'iyi si. Mbese ko mwabyibagiye? Ko mwibagiye ko umwanya n'umwanya uwo mukataba urangiye, ko Imana yabakura mw'iyi si itabanje kubagisha inama? Ko mwabyibagiye? Bamwe bariko barigira nk'abantu bazaguma mw'iyi si, yamara igihe kizagera bakayivamwo. Ariko se niwayivamwo waranse, mbese niwayivamwo waranse Kristo, waranse kwihana, uzi kuzaja hehe? Aho uzaja ukwiye kuhakorera ukiri muzima. Ubu ukiri muzima. Mureke gusinzira bene data. Nimba mubona ko imbabazi ubu ziriho, hazagera igihe zivanwaho. Nimba mubona ko ijambo ry'Imana ry'ukuri muryumviriza, hazagera igihe rihagarare. Ngo hazaba inzara n'inyota by'ijambo ry'Imana, kuko banze kurirondera bigishoboka. Bazagira inzara n'inyota, hazaba inzara n'inyota by'ijambo ry'Imana. Yamara abantu bazashaka ijambo ry'Imana bari buri. Ntubona ko ubutumwa bwiza buri ko burakubwira ko ukwiye kuva mu nzira zawe mbi ukabukwepa maze ugaca wirukira imigisha? Imigisha niyo mw'isi kandi zo n'inyigisho za Shetani. Mwene data, kurugutura amatwi. Izo nyigisho z'imigisha ni inyigisho za Shetani. Ashaka kubigisha inyigisho zipfuye kugira ngo mwebwe mugume hahandi, kugira ngo muri mwebwe mwuzuze mw'imigisha, hakwivana mw'ibyaha bibarimo. Haleluya. Mwene data uri muranyumviriza, yamara nimba ufite ubwenge wari ukwiye gutekereza iyo uzaje. Niba koko uri umuntu w'umunyabwenge wari ukwiye gutekereza iyo uzaje, kubera ko ntuzi umunsi n'isaha uzavira mu uwo mubiri. Wari ukwiye gutekereza, wari ukwiye kugaruka, wari ukwiye kwihana, maze ukakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe. Shetani ubu arimo arashaka abo
azicara ko kuri wa munsi. Arimwo arashaka abo azarimbukana. Mwene data, wari ukwiye kumva ndakwinginze. Wari ukwiye kumva ndakwinginze. Shitani ntababeshe. Shitani ntababeshe. Nimwihane muve mu byaha. Nimwihane muve mu byaha. Mureke kwivayanga mu byaha. Yamara umuntu wese adashaka kwihana azarimbuka. Abo bantu bakwigisha imigisha ukwiye kwiruka ukabahunga kubera ko izo n'inyigisho ziyobya. Imana ishaka ko wumva inyigisho igukiza ubugingo, igukiza umutima, ikubohora umutima ntuzurimbuke. Yamara urimbutse byababaza Imana. Urimbutse byababaza Imana kandi ufite amatwi yo kumva. Ufite amatwi yo kumva mwene data. Nimwihane muve mu byaha. Dore igihe kiraje cyaka nk'itanure. Abibone bose n'inkozi z'ibibi uzabatongora. Nta n'agashitsi cyangwa agashami uzabasigarana. Iryo jambo riri muri Maraki. Bene data, ni kubera iki munezezwa no kurimbuka kandi muzi ko umuriro atari mwiza? Kandi muzi ko umuriro atari mwiza. Ndakuzaniye ijambo ry'Imana. Ndakuzaniye ijambo ry'Imana rivuga ko ukwiye kwiyambura iyo myenda yanduye wambaye. Ukwiye kwiyambura iyo myenda yanduye wambaye. Turasoma mu gitabo cy'Itangiriro igice 35 ku murongo wa mbere tugeze ku wa kabiri. Itangiriro igice 35 ku murongo wa mbere tugeze ku wa kabiri. Bene data, muranga kumvira umwuka wera. Muranga kumva ikimani bashakaho. Yamara muzataka bitagishoboka. Muzayishaka mutakiyibona. Muriko muranga kuyishaka ubu bigishoboka. Ariko muzayishaka bitagishoboka. Bitagishoboka kwibonwa. Ubu murasinziriye itiro ryo mu mwuka. Ubu shitani yabashize kw'igitambara c'uruhumye. Yamara Ushaka yakanguka. Kubera ko igihe kiraje. Igihe kiraje gikomeye mwene data. Ku buryo uziruka ku bakozi b'Imana ngo bagusengere usanga amasengesho yarahise. Ku buryo uziruka ku bavuga butumwa ngo bakubwire ijambo ry'Imana usanga ijambo ryarabavuyemwo, ryarasubiye kwa nyene ryo. Upfuka musabe Kristo imbabazi usanga imbabazi zaravanyweho. Uhamagara amaraso ya Yesu Kristo ngakubabarire usanga ayo maraso ya Yesu Kristo yarahagaritswe. Kubera ko igihe cyo gukora kizaba carangiye. None mwene data, ko ugiye kujarajara, ko ugiye gutaka ata muntu azagutabara, ariko birababaje kuba ufite amatwi ukanga kumva
kandi ntiwumvire. Birababaje. Ibyo muri ko murirukamwo n'iby'isi, muri ko muriruka mu by'isi, mukibagira ko umwanya n'umwanya mwapfa n'ibyo by'isi mutabibonye. Ese mwakwiyumviriye? Mwakwiyumviriye koko? Mwakwiyumviriye mukagarukana ubwenge? Reka ndakubwire, uwo pasiteri wawe ari mwarakwigisha ngo imigisha, nta juru afite ryo kugutwaramo. Kandi ikindi nanakwibutse, ntago azaza kukuburanira. Ntazaza kukuburanira kuri wa munsi. Pasiteri wawe arimo arakuzuzamwo inyigisho zipfuye zivuga imigisha. Nawe muri wewe wuzuye ibyaha bitandukanye. Arimo arakwigisha inyigisho zitandukanye n'iby'Imana. Yamara icyo Imana igushakaho nuko we wakwihana ugatunganya ubugingo bwawe. Dusenge Imana. Dusenge Imana, Imana itugire neza. Dutangire ijambo ry'Imana. Data wa twese uri mu ijuru, ndagushima ndaguhimbaje. Ndagushima ko aya magambo ugiye kuduhereza. Ndakwinginze ugire neza abantu bawe. Ndakwinginze Data wa twese urungi ku Mwuka Wera kugira ngo Mwami Yesu Kristo nasame nawe avuge. Uri Uwiteka n'iryo zina ryawe. Haleluya. Data wa twese uri mu ijuru, ndakwinginze Yesu ubane nanjye, ndirukanye shetani n'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo. Ndakwinginze Yesu Kristo wabwe icyubahiro, ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Umuntu wese afite Bibiliya niyisomere. Dusome mu izina rya Yesu. Imana ibarira Yakobo iti, va hasi uduge i Beteli, ugerereyo, unyubakire igicaniro jewe Imana nakubonekeye igihe wahunga Esawu mwene nyoko. Ku murongo wa 2 ariho ndiko ndashaka. Maze Yakobo aca abarira abiwe n'abari kumwe nawe bose ati, nimukureho ibigirwamana by'abanyamahanga biri muri mwebwe, mwihumanure, mwambare izindi mpuzu. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo natugiye neza. Ati nimukureho ibigirwamana by'abanyamahanga biri muri mwebwe. Ngo nimukureho ibigirwamana by'abanyamahanga biri muri mwebwe. Mwene data warimitse ikigirwamana muri wewe. Warimitse ikigirwamana citwa ubusambanyi. Warimitse ikigirwamana citwa uburyarya. Warimitse ikigirwamana citwa ububeshi n'uburozi bwose no kwambara ibinigi byose. Ibyo byose n'ibigirwamana wambaye. Kandi ibyo byose ukabikora witwa ngo uri umukristo, ukanabyivugira ko uri umukristo. Yamara imyenda wambaye yanduye, mukavuga ubutumwa imyenda yanyu yanduye, mukaririmba imyenda yanyu yanduye, mbese mukanadiakona imyenda yanyu yanduye, kandi mukumva ko ataco ibabwiye. Reka ndakubwire mwene data, niwikure iyambure izo myenda mwambaye yanduye. Kubera ko umuntu wese yambaye umwenda wanduye nta juru afite. Yamara urimo uririmbura we ubwawe, urimo urijana mu muriro. Ufite amatwi, waranze kumvira Umwuka Wera,
umwuka wera yaragusuye muri wewe, iyo ugiye gukora icaha umwuka wera gutera ubwoba kugira ngo ntugikore, ariko ukagikora. Ndakubwiza ukuri mwene data, ese wakwihanya ukava mu byaha urimo? Ese kuri kurakora umurimo w'Imana kandi wambaye umwenda wanduye ugira ngo uzahembwa? Ntabwo uzigera uja mu bwami bw'Imana. Yamara umuntu wese afite amatwi akwiye kumva, yewe ni wumve ntuzurimbuke. Nimukuriyo izo mpuzu zanyu zanduye mwambaye. Imana yirikira bareba, ikabona muri ko muraririmba. Indirimbo zanyu ntabwo zihimbaza Imana, indirimbo zanyu ntizinezereza Imana, kubera ko ibabonamwo ibigirwamana muri mwebwe. Mwimitse ibigirwamana, mwimitse ibigirwamana. Bene data nshuti z'umusaraba, ndakwingingira kwihana bigishoboka, ndakwingingira gushaka Yesu bigishoboka, ndakwingingira kumushaka. Wegera Imana nayo izakwegera, nimuyishake nayo izaza. Mureke gukora ibintu bibi, mureke kwiba no kwica, mureke gusambana kwikinisha, mureke kwihindura igisuko mukureho, kubera ko igisuko ni ca Shetani. We uri muranyumviriza, ugishira igisuko ku mutwe. Mwene data, ano magambo ndiko ndakubwira azagucira urubanza kuri wa munsi, kuko ntabwo uzaja mu ijuru ufitiye Shetani ideni. Ibyo bisuko muriko murishira ko niby'ikuzimu, muriko murapinga Imana uko yabaremye. Ayo mapudre yose mwisiga, nta mukristo akwiye kwisiga ipudre. Mwene data ni wihane, dore ndakwinginze nureka ibyo bintu kugira ngo ntuzurwe mu muriro. Bamwe muri ko muragenda mu masaro ngo bariko barabakurura imishatsi ngibe miremire, bakoresha bya byuma by'abazungu. Yamara nibinyamahanga. Yewe mwene data nibinyamahanga, ndakwinginze nibinyamahanga, mureke kwishira kibinyamahanga, ibigirwamana by'ibinyamahanga. Ndabinginze ntimuze murimbuke. Imana yandemeye gusemerera, Imana nge yanzaniye mwisi gusemerera, ngo ndakuburire wewe mwene data. Dore reka ndakubwira ibyo bintu muri ko murishira ko nibinyamahanga nimubireke. Imana yafashe umwanya wayo wo kukurema wewe, ikurema mu ishusho yayo kandi gukunze. Ariko icyo uri murayihemba nukwihindura, nukwikuraho ubwiza bw'Imana, nukwiyambura ubwiza bw'Imana, nukuzana ibinyamahanga uvyishirako. Imana irababara iyo ibona umuntu yaremye ari mwarihindagura. Mwene data va mu byaha. Kino gihe tugezemwo n'igihe cyanyuma. Dore Yesu araje anatinze gato urupfu rwaza rukagutwara. None wajahe? Yewe munyabyaha uri muranyumviriza, waja hehe ko wumva ubutumwa bwiza ukanga kumva, umutima wawe ukawukomantaza? None uzaja hehe Yesu niyaza? Ngo nimwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi. Nimwihane kubera ko umwami Yesu aje. Mwene data uri muranyumviriza, niba ufite ubwenge, ukaba ufite ubwenge buzima kandi bukora, ndakwinginze uve mw'iyo myanda urimo. Ugenda wambaye umwenda mubi utakubereye. Uwo mwenda w'ubwibone ntabwo ukubereye. Uwo mwenda w'ubusambanyi ntukubereye. Ni wambara umwenda mwiza, ni wihane, wakira agakiza. Umwami Yesu abe umwami wawe n'umukiza wawe, umwemere mbe kumwirukana.
erega iyo ijambo ry'Imana rikujeho n'umwami Yesu aba ari mwaradodora mu mutima wawe, ariko we uguma umukingiraniye hanze, nushaka kumwemera ngo yinjire muri wewe, yamara uko urimo uramwangira niko nawe azakwanga kuri wa munsi, kuko ntuzavuga ngo ntiwabwiwe, ntuzavuga ngo ntiwabwiwe. Reka ndakubwire ndanakwibutse, umwami Yesu ntabwo uzamubona mu muhanda arimo aravuga ubutumwa. Umwami Yesu azavugira mu bantu bayo, cyangwa se mvuge mu bantu biwe. Iyi jambo ryo kwihana rikujeho aba ari umwami Yesu aba ari mwaradodora mu mutima wawe, ariko ahubwo umukomantaza umutima wawe, ntushaka ko yinjira, umugumiza hanze. Rero ndakubwire, uko uri kuragumiza hanze umwami Yesu niko nawe azakugumiza hanze, uzakomanga ntago azagufungurira, uzatakutambe nta mbabazi zizaba ziriho, yemwe ntago azagufungurira. Icyo naguhanura wari ukwiye kumureka akinjira muri wewe. Fungura umuryango w'umutima wawe yinjire, ureke gukomantaza umutima. Bene data nshuti z'umusaraba, nimba mudashaka kwihana murarimbutse. Umuriro uriho urimo uracanwa, umuriro uriho urimo uracanwa kubera mwebwe mwanze kumva. Ariko kweri muri abakristo, mwitwa ngo muri abakristo. Umukristo nyakuri akora iby'Imana ikeneye. Umukristo nyakuri aramenya ko yakoze icyaha, akihana agasaba Imana imbabazi. Ariko mwebwe mukora ibyaha uyu munsi, ejo mukabikora ndongeye, mukaguma muri mu byaha, ntimushaka kwihana. Ese wabonye hehe umuntu agwa ntabyuke? Ko we waguye ukaguma urambaraye hasi. Yesu Kristo yashaka kuvyuruka ukanga, ukaguma wigiza uruzingo hasi. Yesu Kristo yatuma abakozi bayo ngo bakubwire ubutumwa bwiza ubyuke. Reka da, ushaka guma wigiza uruzingo hasi, nushaka kuva hasi, nushaka kubyuka. Ye baba we, reka ndakubwire, nta muntu agwa ngo yange kubyuka, nta muntu agwa ngo yange kubyuka. Nimba udashoboye kwibyuka, hariho abaza bakagufasha kubyuka.